Jürgen Henn, treener ja FC Flora Paide linnameeskond. Paide peale lööd ja nüüd on võimalus ja Paide läheb ette. 1-0 ja taaskord Andre Ott Valge, taaskord esimene viisik, kes ära lahendab. Ja võimalus tulla oma korda. Tegu Vistapärbi. Tänu korda Paidel, 2-0 ja nüüd vist on Vistapär pilt löönud värava ja asi tehtud. Dilemma alati, et kui... Oi, kaunis. Zakaria lööb ühe tagasi 21 sekundit enne kohtumise lõppu ja 1-2. Väga ilus, efektne. Kaks sellist ilusat lahendust juba Zakaria sel turniiril. Aga kaotatakse pall ja mäng on läbi. Paide võidab, 2-1.